Shinkaafa nyɛla bindiri shɛli din nyɛ bindiri kpɛm ti Africa ŋɔ. Nakpahi 700,000 ka niriba mali kɔri shinkaafa ka lahi Africa tingbani ni bɛ tooi kuri ariziki paari 20,000,000 n zaŋ niŋ pukpariba puuni ka bɛ pam zooi ka di nyɛla paɣaba. Bɛ puuni niriba ata sunsuuni ninvuɣ yino kam ti ni ʒi saha shɛli bindirigu kpalinla shinkaafa. Shinkaafa nyɛla din nyɛ din lahi pa liɣiri binkɔrigu amaa ka lihi pahi ti bindirigu kpamli zaŋ chaŋ ti tiŋkpansi mini ti fɔna la puuni. Di mini shinkaafa mali alaafee zaa maa yoli, niriba pam nyɛla ninvuɣ shɛba ban chaɣiri daalaafee gbarigira zaŋ chaŋ di kɔhibu polo. Di mɔɣu bi yila shɛli pahila paɣaba ban be ti daa la puuni, bana n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban bi tooi n-niŋdi shinkaafanima ŋɔ sabita, ka di zuɣu chɛ ka niriba pam kpalim dari shinkaafanim sambani ni. Vidiyo ŋɔ puuni, ti yɛn bɔhimla shinkaafa kɔhibu, ti ni yɛn niŋ shɛm n-tooi kɔhiri li ka di di tooi m-mali ti alaafee ka di nyɛla komahim ka ti yɛn mali n-kɔhiri li. Amaa tuuli, ti chɛmi ti nya shinkaafa kɔhibu daafaani ni nyɛ shɛm. Shinkaafa kɔhibu, di nyɛla so shɛli a ni yɛn doli n-tooi m-mali shinkaafa viɛnyɛla n-yihi kuɣa di puuni, n-yihi saɣiri di puuni ni daɣiri kam din yɛn be din ni. Dimbɔŋɔ n-chɛ ka di duɣibu bi to. Vidiyo ŋɔ yɛn wuhi ti la daliri shɛli din be anfaani shɛli din be shinkaafa kɔhibu puuni. Ti ni yɛn gbubi li shɛm n-zaŋ komahim kɔhi li ka di niŋ ti anfaani. Pɔi ka ti ti bɔhim li, chɛliya ka ti chaŋ ti nya anfaani shɛli din be shinkaafa kɔhibu ni. Shinkaafa kɔhibu wuhiri ti anfaani shɛli din beni kamani yɛn niŋ shɛm yihi kuɣa di puuni n-yihi daɣiri di puuni ni saɣiri din beni. Di yɛla bi to din tooi sɔŋ a ka a tooi duɣi li yomyom. Shinkaafa yi kɔɣi viɛnyɛla, a yi duɣi li di biɛrigira ka nyaɣisa. Niriba pam ban ŋubiri shinkaafa bɔrila shinkaafa shɛŋa din bi kabisi. Di kɔɣibu ŋɔ shee, din tooi guli ka taɣi kabisibu. Anfaani din be shinkaafa kɔɣibu shee nyɛla di tooi che ka di mali alaafee. Shinkaafa yi bi kɔɣi, di bi tooi che ka di lee mali anfaani. Shinkaafa kɔhiriba nyɛla ban be balibu balibu. Chɛliya ka ti nya bambɔŋɔ. Shɛba kpaŋdila bɛ maŋa ka di nyɛla bɛ gbubila bɛ biɛhigu viɛnyɛla. Bɛ yɛn kpaŋsila shinkaafa kɔhibu kamani kilogiram 50 zaŋ chaŋ kɔbishii sunsuuni, kpalaŋ yini m-bala. Ka lahi kana ti kpuɣi bini din gbaai bɛ yi kɔhi li bɛ ni tooi lahi kɔhi li US dollar 10 zaŋ chaŋ 40 sunsuuni. Ti ni yɛn niŋ li shɛm nyɛla di zaaha tuma nyɛla yim. Chɛliya ka ti chaŋ ti bɔhim anfaani din be shinkaafa kɔhibu shee. Ti yɛn nyɛla shinkaafa din tu ni a kɔhi li shɛm. P11. Neen shɛŋa din tu ni a mali ka tooi kɔhi shinkaafa. Di tu ni a bo duɣu, m-bo kurifooti, m-bo gbambili din ne kasi ni ko shɛli din ne kasi nti pahi a ni yɛn kɔrigi shinkaafa ŋɔ delli shɛli ni a ni yɛn tooi n vaai li sɔŋ luɣ shɛli polo ka binnɛma ku paai li. Chɛliya ka ti chani ti pili kɔhibu. Ti yɛn chaŋmi ti nya ti ni yɛn tooi gbubi shinkaafa nyam shɛm ka yihi binshɛɣu din bi viɛli di ni kamani kuɣa nti pahi daɣiri ni saɣiri din kuli yɛn pahi n-tooi n saɣim li. A yɛn kpaala shinkaafa ŋɔ niŋ a tahali puuni n-tooi kom niŋ. Chɛ ka kom ŋɔ ka di pali shinkaafa ŋɔ zaaha zuɣu ka a pilli dambu. A yi dam li, a ni nya ka daɣiri ka di du m-pa ni di zuɣu. Yihimi daɣ shɛŋa din du m-pa ni ŋɔ zaaha n-labi. A ni tooi yihi daɣ shɛŋa din pa ni ŋɔ maa na, ka lahi kpaai ko viɛlli n-labisi niŋ n-lahi damda. Kul gbibi li lala hali ka daɣiri ŋɔ zaaha ti yi, ka a naan yi bo bini n-yɛrigi li di li. Pumpɔŋɔ a baŋya ni shinkaafa di pa niiya kasi m-bala. A yi yihi shinkaafa ŋɔ na ŋɔ amaa ka a zaŋ li niŋ tahali din ne puuni ka lahi zani n-gahim kuɣa ni daɣu shɛŋa din kam kpalim ŋɔ maa. Shinkaafa ŋɔ pa nyɛla binshɛɣu din ni tooi n-duɣi. A yi kpaai li niŋ duɣu ni ni a duɣi ka a tooi kom n-zaŋ niŋ din ni. Ka a tam duɣu ŋɔ ni kom ŋɔ ka di bii, ka a damdi li. Saha zaŋ chaŋ saha ni. A ni duɣiri li saha shɛli ŋɔ, zaŋ a nuu tabisi nya nya kom ŋɔ yi vi viɛnyɛla. Paɣa shɛba yi zaŋla bɛ nuu tim kamani bɛ ni yɛn paɣi ba, kom ŋɔ yi vi viɛnyɛla bee di bi vi ka bɛ dii chɛ ka zaŋ bɛ nuu n-toori niŋ ka dihira hali ka di ti kpe ka di pili duɣibu biɛla biɛla ka gulisi ŋɔ bee buɣim ŋɔ ka di kpɛri li. Amaa din kpa talahi ka di tu ni a gbubi li viɛnyɛla n-nyɛ di chɛɣu kom pam di yi kpe shinkaafa ŋɔ puuni din tooi chɛ ka di biɛrigi. A yi bɔri ni a lahi lahi tam duɣu shɛli, ka di nyɛla duɣu shɛli a ni pun zaŋ tam tuuli dini ŋɔ maa, chɛ ka di maai bee ka a ka ko shɛli din pun beni ŋɔ maa bahi, ka naan yi niŋ ko pali n-niŋ n-naan labi shinkaafa shɛli din beni n-zaŋ niŋ. Saha shɛli a ni diɛl li naai la, ka a lahi gahim daɣiri din bee saɣiri din pa di zuɣu ŋɔ zaa. A ni kpuɣi shinkaafa ŋɔ lan labisi niŋ tahi viɛlli puuni bee bɔɣati puuni. Pumpɔŋɔ chɛliya ka ti chani ti nya shinkaafa kɔɣirili di biɛhigu ni nyɛ shɛm. Zaŋ li niŋ duɣu puuni n tooi kom niŋ ka chɛ n zaŋli tam buɣum ni ka zaŋli a tamli naai. Di lahi kpa talahi ni a chɛ ka duɣu shɛli pun din tamya ŋɔ maa ka kom shihirili viɛnyɛla. Chɛli ka ti chɛni ti wum Benin paɣa ŋɔ ni mali lahabali shɛli ni o zaŋ ti ti ka ti bɔhim li pahi ti dini ŋɔ zuɣu. Shinkaafa kɔhibu nyɛla binshɛɣu din bi to. A yi kpaai li niŋ duɣu ni n-niŋ kom niŋ di chɛɣu kom mɔri shihili ka pa lala, kom yi kpe di puuni di ni tooi chɛ ka di biɛrigi. A yi diɛli shinkaafa ŋɔ ka di be duɣu ŋɔ puuni, viidiyo ŋɔ wuhiri ti paɣa so ŋun gbaya ŋɔ o kɔhila shinkaafa bilifu. A yi bɔri ni a kɔhi shinkaafa pam, chɛ ka di zaaha ka di kpe duɣu ŋɔ puuni, ka a naan yi n-chɛ ka di lim di yi lim viɛnyɛla, ka a zaŋ li tam ka nyɔhi ŋɔ kpe li. Bom bɔto chɛra bee tani din ni m-pɔbi li. A yi pɔbi li viɛnyɛla, chɛ ka di pɔbi naŋgbangburiŋ ŋɔ zaa zaŋ tabili duɣu ŋɔ, ka din tooi guli ka chɛ ka binyɛhiri ku tooi n-kpe din ni ka gulisigu ŋɔ kpe li viɛnyɛla. Di zaa yoli, a yi niŋ di mooni zaa ha, di di chaɣi gulisigu ŋɔ domi gulisigu maa n-nyɛ binshɛɣu din yɛn kɔɣi li maa. Saha shɛli a ni pɔbi li ŋɔ maa, ka a guhi mini ti pihita sunsuni ka a viili nya nya. A ni tooi baŋ shinkaafa ŋɔ maa di kɔɣiya viɛnyɛla bee di bi kɔɣi, a ni tooi m-pɔbigi li n-nya nya. Shinkaafa yi yɛm a yɛn baŋ ni di kɔɣiya, a yɛn kaari li mi saha zaŋ chaŋ saha ni. A ni tooi lahi kana ti nya nya. Saha shɛli a ni kana ti kaai li ŋɔ maa, a ni tooi yooi nya nya ka tabisi kpalanchɛra ŋɔ di niŋ ka di m-biɛrigi ka a pɔbigi li. Ti nya shinkaafa kɔhibu ni be shɛm. Di tu ni a lahi baŋ kadama shinkaafa nyɛla binshɛɣu din ni tooi a ni yihi li naai ŋɔ maa ka a chani ti diɛl li. Pumpɔŋɔ a ni tooi kɔrigi li duɣu ŋɔ puuni n-chaŋ nti zaŋ li diɛli wuntaŋa. A yɛn diɛl li, di tu ni a bo taapooli bee ka a zaŋ li diɛli binshɛɣu din nyɛ shee ka chɛ ka daɣiri bee saɣiri ku tooi tabili li. Di chɛ ka shinkaafa ŋɔ ka a di diɛli wuntaŋ yaɣi ti yaɣi din tooi lahi kuui kabisili. Din lahi pahi, di kabisibu ŋɔ shee chɛ ka di diɛlila luɣ shɛli polo din nyɛ mahim. Na kul diɛlimi li mahim taapooli zuɣu pɔi ka di ti naan yi kuui kamani saha zaŋ chaŋ saha shee. Paɣiba pam nyɛla ban be ti tiŋgbani ŋɔ puuni m-mali hankali zaŋ chaŋ shinkaafa kɔhibu polo ka mali bɛ ni doli shɛm n-tooi baŋ ni shinkaafa kuuya bee di bi kuui. Di yi kuui, di niɛmbu shee din kabisi bee di ku kabisi. Manakanim pam bɛ niɛmdi shinkaafa shɛli din kuui viɛnyɛla, di tooi chɛ ka bɛ niɛm li ka bɛ suhu piɛla. Bɛ mi kuɣa bɛ yɛn be din ni biriti yɛri saɣiri, di kul yɛn niɛm li ka viɛlim ŋɔ kul piɛla. Din lahi pahi zaŋ chaŋ shinkaafa kɔhibu daafaan nyɛmi kadama di kabisibu balimi. Chɛli ka ti lahi chaŋ ti nya. Pukpariba ban bɔŋɔ bɛ gba na mali yɛm shɛli zaŋ chaŋ shinkaafa kɔhibu polo. Shinkaafa yi kɔɣi viɛnyɛla, di chɛ ka di kabisibu bala, ka niriba pam lahi bɔri di niɛmbu. Ti lahi kpahimmiya shinkaafa kɔɣibu, di chɛ ka di kabisibu tooi bala, hali a niɛm li di bi tooi kabisira, ka di lahi chɛ ka niriba pam di viɛli zaŋ ti niriba ka bɛ yuri li zaŋ chaŋ di dibu polo. Shinkaafa yi kɔɣi viɛnyɛla, di chɛ ka di viɛla, a yi kuli duɣi li, di biɛrigibu bi to, ka di lahi nyɛ soochi zaŋ chaŋ a dibu polo. Ti bɔhim anfaani pam zaŋ chaŋ shinkaafa kɔhibu polo. Ti daabihi ti pahi ti restaurant nim la zaa nyɛla ban bɔri shinkaafa ni bɛ tooi n mali tumdi bɛ tuma domi a yi kuli da shinkaafa kɔhirili ŋuna a ku lahi di wahala zaŋ chaŋ di duɣibu polo. Niriba bɔri shinkaafa kɔhirili yɛltɔɣa pam domi di lahi ka wahala zaŋ chaŋ di duɣibu polo. A yi kuli di bi lahi tooi kabisira ka lahi mali alaafee zaŋ ti nir mini o mulichi.